je pričao o jednom slonu. I to ne običnom, već jednom vrlo malom slonu po imenu Čira. Jedva je bio veći od nokta na očevoj nozi. Zdravo, tatice! Njegov otac Čira prvi, najveći slon džungle, imao je ogromne kljove povijene nagore, što se među slonovima veoma cenilo. U slonovskom carstvu postoji nepisano pravilo da se nečije osobine cene prema veličini i snazi. Divno, veličanstveno. Vidi, tatice, pogledaj što ja umem. Zaista je veliko razočarenje za oca da mu sin bude tako sićušan i nejak. Tatice, vidi što ja umem. Ej, kakvo razočarenje. Mama! Ti si nekakav otac. Stidi se. Ti radubenko jedan. Kao što je većina majka kao u ostalom i sve majke na svetu uvijek je bila ponosna na svog sinčina. Ne tuguj, sine, nije sve u snazi. Jednoga dana, kad porasteš, shvatit ćeš to. Budi strpljiv. Majci zaista nije bilo lako da odgaji tako sićušnog sina u jednoj divljoj i negostoljubivoj džungli. Zato je morala neprekidno da vodi računa o njemu. Nije više se plašila starog širkana, lukavog tigra i njegovog pohlepnog pogleda kojim je pratio Čiru. Cijelog života je priželjkivao da se dokopa ovakvog zalogaja. I konačno mu se ukazala prilika. Prva zgodna prilika. Ti krvožedni matori podluče. Eliza, pazi! Zašto ne paziš kako ideš? Ti jedna nespretna kravo. Zabranjam ti da me tako nazivaš. Osim toga, što se meni tiče to tvoje delište, ti treba da paziš na njega, ne ja. Čiro! Čiro! O, Čiro, zašto mi stalno stvaraš neprilike? Ni sama ne znam da bih mogla da ga tražim. Teško. Glaja, Čiro.
Ciro, koliko sam ti puta rekla da ne lunjaš samu naokolo? Da se nisi makao odavde. Samo mi stvaraš neprilike. Morat ćeš već jednom da se urazumiš. Ciri je dosadilo da se prema njemu ophode kao prema nekoj bebi. Ima je već 9 godina. A u stvari imaće ih za 8 meseci. I tada će biti sposobno da se samo sebi stara. Za roditelje okolino on je jedan veliki teret, velika briga. A zna on šta će da uradi da bi ih toga lišio. Pobeći će, iskoristit će prvu priliku zgodi i pobeći će. Nikada se neću više vratiti, nikada više. Ciro! Mamice, pomozi, mama! Ti proždrljivi stvore, proklet da si! Eto, to je bio kraj starog Širkana. Nikoga posle ovoga nije više video. Ali ne znači da je to bio kraj i Cirinim nevoljama. Ni u kom slučaju. Prema napisanom zakonu slonova, napustiti krdo znači najteži prestup. I prestupnik biva ponižen i kažnjen. Jer on je izdajnik. Iznevra je zakon slonovskog carstva. Ali što je najgore, obrukao je svog velikog oca. Majka je bila tako preplašena da je prvi put u životu zaboravila na svog sina. Mali Ciro je morao sam da se suoči sa jednim od najvećih užasa. Neshvatljivo. Ništa ne razumem. Tako ogromnija prašica jednog običnog... Hej, šta je to? U čemu stvar, Burazeru? Uplašio si se, a? Nisam se uplašio. No nemoj.
A zašto bih se uplašio kad sam toliko veliki kao ti? Nema to veze, Mališa, ja sam miš. Da ti slon. Ti ne ličiš na slona. Imaš onu lepane uši. Vraćaš u zadnjicu. Slušaj me tamo, mali. Uđi ti šansu da pobegneš i da se spaseš. Moću na 3, a onda, ako se ne izgubiš, raskomadat ću te. Počinjem. 1. Bolje bi ti bilo da mnogo ne oklevaš. 2. Poslednji put te upozoravam. 3. Dobro, sam si tako hteo. Sad ćeš dobiti. Sad si gotov. Ovo smisli će nastradati. Znaš? Hej! Mali pametnjakoviću. Ovo je upravo žalostno. Pokazat ću ja tebi. Pa nemoj, prestani! Znači tako, Mališa, predaješ se. Ne predajem se, nikada se neću predati, nikad! Važno da ćemo nastaviti. Hej! Ne puštaj me! Ti si moj prijatelj stari. Prijatelju! Predam se! U redu? Ajde, po mojim budio si. U redu. Zbog njegovog izuzetog junaštva Čir je naglo porastao ugled među slonovima. Dobio je počasno mesto na glavi svoga oca, a i majčinim brigama bio je kraj. Sada se celo krdo slonova sa ponosom starao o svom malom, hrabrom Čiri. Ne bi ga dali ni za šta na svetu.
Nekada davno postojala je mala kuća na malom brežuljku, daleko u prirodi. To je bila mala, srećna kuća. Volela je život u prirodi, mir i tišinu, tople sunčave zrake na svom krovu i ćalijanje prolećnog povetarca ispod streha. Vreme je prolazilo, a mala kuća je uživala u novim stanovnicima i zabavama. Povremene muke i poneki razbijan prozor bili su brzo zaboravljeni. Samo se noću mala kuća osjećala pomalo usamljenom. Pitala se kako bi to bilo kada bi postojale druge kuće oko nje sa kojima bi razgovarala. Čežnjivo je gledala prema udaljenim svetlostima grada, ne primećujući da ta svetla svakoga dana dolaze sve bliže i bliže. Gospode, mislila je mala kuća, kakvi divni, elegantni susedi. O, gle, pa ja sam u samom središtu društvenog života.
Za Boga, samo sam pokušala da budem dobar sused. Uzbuna, dajte snagu, uzbunu! Teško meni, mislila je mala kuća. Kakva šteta. Ipak, nisu bile mnogo ljubazne. Godine su prolazile i mala kuća je doživjela rađanje novog veka. Tempo života postoje brži. Sve je bilo veće i bolje, jer je to bio vek napretka. Šta da vam kažem? Evo me, potpuno sam okružena napretkom. Shut up! Say! Who you telling to shut up? Quiet! Oh, yeah! Trade that on your saxophone! Who says so? I say so! Come on, you big... If only I could go with them, thought the little house. But of course she couldn't. Come what may, she had to stand her ground. Should all the greatest be forgotten, and days of old lang syne? Happy New Year! But the little house felt that she could never, never be happy again. Not with this awful, empty feeling inside. Nego, kad već govorimo o napretku, on stalno napreduje. Dobro su to učinili. Možda ću sada imati malo mira i... Ne. Grad je i dalje rastao, išao u visinu, sve više i više. Nebo je bilo granica. Teško meni. Šta će biti sa mnom? Zar više nikad neću vidjeti sunce? Ili osjetiti blagi dašak prolećnog poletarca? Ili slušati pesmu poljske ševe? Jadna, mala, zaboravljena kuća. Ništa više nije ostalo. Čak ni nada. Evo je, momci. Ovo stane naš čara? Da. U redu, završimo s njom. Da, završite s njom. Samo smetam. Nikom više ne služim. Ali za Boga, ne treba da žalim. Imala sam lep, ispunjen život za jednu kuću. We all have to go sometime. To uopšte nije bio kraj. To je bio početak. Trebalo je malo vremena i mnogo opravki, ali je bilo najvažnije da je nekog našla. Ili bolje, oni su našli nju,
Neko ko će je voleti i paziti. Neko ko je znao da nema lepšeg mesta za mir i sreću od male kuće na malom brežuljku, daleko u prirodi. It's a lovely day, you betcha. Everything is gay, you betcha. La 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 la. Diddle doodle dum, ba-doo dum, ba-doo doo. La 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 la. What's that? Yep. Madonna Wars, glorious. She's gonna look glorious. Bum, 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 bum. Hey!
Dolores. She's gonna look glorious. Bum, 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 bum. La, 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 la. Gosh! Hey, let me out of here! No, get me out of here, boy! Možda sam čuven ja, tek sam se vratio s mora. Dođu vola. Prestanite s tim, prestanite. Da mi je negdje da se spojimo do ove oluje. Evo neko sklonište. And then little Johnny Chipmunk ran after the pretty button. Neki mali Johnny jurio za leptirom, trčao je tako brzo da se okliznuo pao u pravo najed. Vesti, najnovije vesti, poznati ubice upravo pobegao iz zatvora. Možda se kriju u vašem susjedstvu, čuvajte se. Naoružan je opasan po okolinu, zaključajte vrata, zapamtite. Za Boga, ubica! Teško meni! Gdje je? Ubica je u podrumu. Kako pokresno! Gosh. Ubica! Stick him up, foot! Ow! Ow! Hey! Let me up! Let me go! Let me up! Lepo, kako me stašte? Šta? Šta? Za Boga? What's this? What's this? Da pokušam da otvorim. Dozvola, ne ide. Tough guy, Oh, yeah?
Pekar se raspala na komade. Moram da je otvorim. Donije mi ljestvu raskomadam. Kakav je to štoš? Molim te. Ma nemoj, dosta mi je svega, zar ne? Please. Oh, yeah? Evo ti, druže, dobio si što si tražio. Otkrio sam te! Rotone! Ma nemoj! Ne pucaj, predajem se! Uhvatio sam ga, uhvatio! Izlazi, ubico, dosta je bilo skrivanja. U redu, predajem se. Pa bagaj. Poli, hoće keks. U redu, Poli, izvoli samo. Pred vama je olimpijski atletski trener Riley. Godinama sam tražio svestranog atletičara i nepobedivog šampiona. Najzad sam našao pravog superstara. Momak je nevjerovatno talentovan, ali ga krijem. Jer čovjek danas mora biti veoma obazriv. Kucnu je čas da ga pripremim za olimpijske igre koje se približavaju. Ok, Munjo, možeš da izađeš. Aha, zar nije sjajan, a? Ajde, malo opusti se, malo, tako, ajde. Počet ćemo sa trčanjem. Pazi, ajde, prvo, ajde, na mesta. Pozor! Kakav šampion, kakav ritam, kakva lakoća, kakvo samopouzdanje. Ej, prestani da se glupiraš. Ej, dosta treba da treniramo. Ej, prestani s tim. A sad prepone. Ej, tako je već bolje. Pripremi se. Pozor. Pogledajte ga, molim vas, pogledajte ga. Tako, tako, tako. Ne, tako, ne, pazi, ne, pa čekaj, stani, čekaj. Ajde, ispečavaj se, vreme za skok s potkom. Pazi, pripremi se, pozor! Zaboravio sam da ti kažem. Nismo nabavili strugotinu za doskočište. Zato smo uzeli pesak.
Pomešan s malo cementa. I nekoliko kapi vode. Ok, momče, vreme je za desetoboj. Počet ćemo s diskom. Uzbilji se. Dobar hitac. A sad koplje. Napravit ću šampiona od tebe. Suviše obrtaja. Diska. Koplje, pazi! Ne bacaj kladivo, pazi, pazi, pa svoj glavu, čoveče! Ne, natrag! Šaljem te na takmičenje. Uz zdravlje, superstaru. Stavi na otvori. Nije fair. Faul! Izradili su nas. To pa nije valjda faul. Suviše faulova. Ne, ma šoj. Faul! Guggenheim, zameni Kalahana. Faul! Moriarty, zameni Guggenheima. Kelly, zameni Moriartija. Ajde, napred, idi. Balzak i Zitzfield, zamenite Kellyje i Blatsfielda. Faul! Dugajlio, zaostajemo pola koša, ti si mi posljednja nada. Uđi u igru i pokaži im šta znaš. Misli na klub, Odbrana, ajde, Dugajlio! Pokušaj, potrudi se. Utala se zaroni. Spasi ga i potom. Spasi ga.
Mali veseljače, izgleda da si odrastao, u pravog, odvažnog remorkera, najzad si stasao. Gomila ti kliče na obali, ponosni tata sad se važan pravi. Mali veseljače, izgleda da si odrastao, u pravog, odvažnog remorkera, najzad si stasao.